Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los muab ib zaj keeb kwm los ntawm cov dab kaus txuas los yog cov noog kaus txuas. Kuv kuj tsis paub hais tias yog tiag los yog dag thiab, kuv tsuas hais raws li qhov uas kuv paub thiab kuv hnov los ntawm cov pog cov yawg, cov niam cov txiv ib txwm tau hais rau peb cov me tub me nyuam tau mloog, ces kuv tsuas muab coj los mus hais raws li cov pog cov yawg los yog cov niam cov txiv ib txwm qhia los ntawd xwb. Yog leej twg ho paub li cas thiab no los thov ho pab sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab. Txawm hais tias kuv hais tau qhov twg tsis yog los thov zam txim pub rau kuv thiab, vim kuv tsuas paub hais raws li qhov uas kuv tau hnov los ntawd xwb. Ces kuv tsuas muab coj los mus hais rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog ua kev lom zem ua si xwb. Cov kaus txuas ntawm no mas muaj nyob rau yav toj siab xwb, nyob raws tej kwj ha loj loj thiab nyob raws tej hav zoov loj loj xwb. Cov kaus txuas ntawm no mas nws quaj hmo ntuj xwb. Lub sij hawm thaum cov kaus txuas ntawd quaj mas yog pib tsaus ntuj kiag xwb ces yeej pib quaj li lawm. Nws kuj quaj quaj ib hmos yuav kaj ntug ntawd thiab ces nws mam li tsum lawm. Thaum uas cov kaus txuas no quaj lawm mas txias txias siab thiab yeej tsis tau luag li thiab. Yog cov neeg uas nyob hauv nroog es tsis tau hnov cov kaus txuas ntawd quaj li, ces nws ntshai heev li. Ho yog cov neeg uas ib txwm nyob pem tej toj siab, ces kuj tsis ntshai lawm thiab. Thaum yus tseem me es yus niam thiab yus txiv lawv coj yus mus nyob pem toj siab ua teb, mas hnov cov kaus txuas ntawd quaj xwb mas yus twb ntshai ntshai lawm. Tiam sis nim no yus loj hlob thiab yus paub hais tias tsis yog dab yog noog lawm xwb no, yus mam li tsis nco qab ntshai lawm. Cov kaus txuas ntawm no mas muaj ob hom kaus txuas na, ib hom mas yog dab tiag tiag, ho ib hom mas yog noog xwb. Tiam sis nim no mas tsis pom muaj cov kaus txuas dab tiag tiag ntawd lawm, ho ib hom mas yog noog xwb na. Cov noog kaus txuas ntawm no mas tej zaum ib co neeg kuj tsis tau pom thiab tsis tau paub hais tias xyov tus noog kaus txuas ntawd zoo li cas. Tiam sis kuv kuj pom los lawm thiab. Tus noog kaus txuas ntawm no mas zoo ib yam li tus plas, tiam sis ho tsis yog tus plas thiab no na. Yog nej leej twg pom tus plas zoo li cas, ces tus noog kaus txuas ntawd zoo li ntawd xwb. Tus kaus txuas uas kuv tau tham los ntawm no mas nws muaj keeb kwm los li no na. Tag nrho cov pog cov yawg cov niam cov txiv ib txwm hais qhia thiab piav qhia rau peb cov me tub me nyuam hais tias thaum ub mas muaj ib niam txiv, ces nkawd kuj ua lub neej nyob rau pem toj siab xwb, yeej tsis muaj Hmoob nyob ze li, muaj tib yig ntawd nyob pem toj siab xwb. Ces ib niam txiv ntawd tsuas yug tau ob tug me nyuam xwb, ib tug yog tub, ib tug yog ntxhais xwb. Nyob nyob ces nkawd kuj loj tiav nkauj tiav nraug, ces yeej tsis muaj hluas nkauj hluas nraug tuaj tham li. Ces nkawd niaj hnub nrog nkawd niam thiab nkawd txiv mus ua liaj ua teb xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub nkawd niam thiab nkawd txiv kuj mus ua teb lawm, ces tshuav nkawd ib nus muag nyob hauv tsev zov tsev lawm xwb. Ces hnub ntawd tus nus txawm muab tus muam xuas, ces tus muam thiaj li hais tias kom tsum yog nus muag xwb, txhob ua li ntawd txaj txaj muag li no. Ces tus nus los kuj tsis tsum thiab. Ces tus muam thiaj li hais tias kom tsum, tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuv qhia nkawd no ces tus nus ntshai. Ces tus nus ntawd thiaj li tau khiav mus puag tom hav zoov lawm. Ces tsaus ntuj nkawd niam thiab nkawd txiv los teb los txog tsev, ces tsis pom tus tub ntawd lawm. Ces tus niam thiaj li noog tus ntxhais hais tias, ua li cas tsis pom tus tub lawm, yog tus tub mus dab tsi lawm? Ces tus ntxhais ntawd thiaj li qhia nws niam hais tias, Twb yog hnub no wb nyob es nws xuas xuas kuv, kuv hais tias wb yog nus muag xwb kom nws txhob ua li, tsam neb los kuv qhia neb no. Es nws ntshai, es nws cia li khiav mus puag tom hav zoov lawm xwb. Ces nws niam thiaj li teb nws hais tias, Me ntxhais, twb tsis muaj leej twg es yog nws yuav xuas los kuj muab rau nws xuas thiab los mas. Ces thaum ntawd nws niam cia li kom nws lawv qab mus nrhiav tus tub ntawd los. Ces tus ntxhais mam li mus nrhiav, ces thaum ntawd yeej nrhiav tsis tau tus tub ntawd li lawm. Ces tus ntxhais ntawd thiaj li hu tus tub hais tias, Loj xuab, li no na. Ho tus tub thiaj li teb hais tias, Ntshai ntshai, no na. Ces tus ntxhais hu hu li ntawd caum tus nus qab ces nkawd cia li mus tsis los li lawm. Ces thiaj li muaj cov dab kaus txuas thiab cov noog kaus txuas ntawd los txog niaj hnub tam sim no. Ces cov noog kaus txuas no mas tus maum mas thiaj li quaj hais tias, Loj xuab, li no na. Ho tus lau ces thiaj li quaj hais tias, Ntshai ntshai, li no na. Txoj keeb kwm ntawm no mas kuv tsuas hais los xaus li no xwb. Ho yog leej twg ho paub ntau tshaj no thiab ho paub txawv no no los ho sau ntawv thiab qhia rau kuv kom kuv ho paub ntau tshaj no thiab.